punya freezer di rumah tapi bisa menghasilkan uang tambahan? Mau nggak? Sini aku ajarin. Daripada freezernya cuma diisi makanan sisa, kenapa nggak mulai isi pempek frozen dari ICFM aja? Awalnya jualin ke teman-teman komplek aja dulu, temen arisan, temen pengajian, bahkan ibu-ibu yang lagi nungguin anak pulang sekolah juga bisa banget tuh kita samperin jualin pempek ke mereka. Aku bilang ini peluang cuan tambahan, karena pempek kita bukan sekedar hanya enak, tapi teruji higienis, ada sertifikat halal MUI, SKP, sampai BPOM dan HACCP. Jadi ibu-ibu nggak perlu repot produksi, tinggal jualin aja. Modal kecil, tapi hasilnya bisa bantu isi tabungan, bahkan bayar sekolah anak. Bisnis nggak harus ribet, mulai dari freezer rumahan pun bisa jadi mesin cuan. Yuk komen mau aja di bawah.